Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Aql-aɣ di la cité, les bâtiments n Tubiret. Alors, aql-aɣ nettḥewwis. Aql-aɣ di Tubiret ass-agi, ad nettḥewwis. Aql-aɣ di les bâtiments n Tubiret. Ad nettḥewwis. Donc, les bâtiments xedmen-ten akk bien, kolorin-ten akk bien. D ayen icebḥen, quelque chose de joli, c'est formidable. Hein? Donc, un peu partout. Nezmer s lǧiha-ina diɣ waqila xedmen-ten-id. Juste ad nḥewwes akka cwiya, ulamma neɛya ciṭuḥ. Je suis très, très fatigué. Ana akka, c'est bien, c'est bien, nekkes lxiq. Donc, wid yellan akk akka tura di taddart, ulac d acu ara yexdem. Ula akka yeṭṭef stress neɣ l'angoisse, ruḥ-d ad twaliḍ Ḥmed Aberkan. Ad tesleḍ i Ḥmed Aberkan, ad tekkseḍ cwiya lxiq. Ama d kemmini, ama d keččini, ama d kunwi, ama d kunemti. Ilha, tekksem akk lxiq. Ad twalim. Akamyun-agi d win n Muḥend Uɛacur. Ama ɣ-t-id-nsin Ɛli Ɛumar. Donc dagi, c'est des bâtiments, nɛawen-id, xedmen-asent akk les décors. Dagi atan ur tt-xdimen ara. Ur neẓri ara acuɣer msxalfen gar wagi d wihid. Dinna c'est un gymnase, sport i warrac-agi akk dɣa, akked le stade rrif-sen. Bac ad leɛben abalun, bien sûr. Bac ad xedmen sport, ad tekksen lxiq. Avec des parkings gratuits, annect-ilaten. Awa xedmen-tt bien, Tubiret-agi. Lha. Ayla tura dagi Tubiret, llan Iṛumyen, llan les Anglais, llan, kulci yella. Même i Bgayet, la cité Ḥeddaden ad tafeḍ kulci. Les Anglais, Iṛumyen, les Hongrois, les Allemands, les Américains. Ah oui, les Africains. Ḥaca Iɛerbuben ur tettafeḍ ara. Iɛeẓẓugen da la cité Tizi Bucen, kif kif. Ḥaca les Allemands i yellan tura. Les Allemands, les Français, les Nigériens. Ah, les Sénégalais, les Kabyles. Ah, c'est un plaisir tura, tura tbeddel. Tbeddel teswiɛt, la démocratie, ayagi. Ana ixdem-as itbiren, mɛa asmi wasen-ttili. Mliḥ. Agi daɣen tagi txedmen-as. Voilà, c'est pour encourager les artistes. Nekkni nesɛa Wissam, wwin-tt ɣer lḥebs. Au lieu de l'encourager ad texdem akka leḥwayeǧ-agi, ad texdem les bâtiments, ad texdem ayennat, nekkni ad tt-encourager-ten ad reglen ar lmeḥna, u ad as-tekker. Voilà. Ha-t-an ay atmaten. Au lieu ad encourager lɣaci. bac ad xedmen l'art-agi. L'art-agi, c'est, mačči d lɛar. Nekkni ttenkurajin din ad xedmen lɛar. Wid ttenkurajin ad xedmen l'art. Alors, ils font pas de différence entre l'art et lɛar. Voilà. Nuni ǧeɛlen l'art d lɛar. Donc, Wissam, c'est une artiste. Ruḥen gren-tt ar lḥebs. Étudiante, txeddem, tḥemmel akka le dessin. Ah, wagi ixdem-as akk ifenǧalen, ayennat, d ayen kif kif diɣen. C'est un plaisir de voir ça. Wagi nɛawen-d, ixdem-as ibellirǧen. Voilà. Donc, nekkni, tout ce qui est art, ḥaram. Lɣna, ḥaram. Ha? Ayen ttenkurajim, les chanteurs arabes. D nutni d imezwura, ilaq ad sen-tekksem akk igiṭaren-nsen. Ha? Neɣ Leqbayel i ken-yerḥan. Leqbayel kan i wen-d-issufɣen afwad-nwen. Eh oui, acu ara nexdem? Hana d les bâtiments. Dagi, c'est des bâtiments. Juste en face, c'est des pavillons. Ah, tebɣa ad tezdeɣ di l'appartement, ad tezdeɣ dans un pavillon. Akken i k-yeɛǧeb. Ulac lpisṭun, ulac wihin neɣ tihin, neɣ mmi-s n tihin, neɣ mmi-s n wihin. Tout le monde est dans la même casserole. D axeddam yettbalyi, neɣ d ajenyur, neɣ d ṭṭbib, neɣ d aɛsekriw, neɣ d amilitar, neɣ d apulis. Kif kif, deg yiwen umermiḍ akk. Quand il s'agit d'attribution de logement, tu fais ta demande, tu fais ton dossier. Ad d-tawiḍ axxam-ik. Ad tzedɣeḍ, l'essentiel, tu payes ton loyer, tu payes les charges-inek. Aya. Mbeɛd, tella la maternelle. Attan la maternelle juste à côté. Akk wigi yettarwen akk dagi, puisque dagi ttarwen, zewǧen, ttarwen, sɛan d imecṭuḥen. Xeddmen en même temps, xedmen-asen une maternelle. Nɛawen-d dihin akkin, yella un lycée, isem-is un collège. Dagi maternelle, il y a une école primaire di rrif-sen. Wi xedmen-asen akk ttawil. Wid ttḥebbiren i warraw-nsen. Ma txeǧǧer akk lǧameɛ, neɣ l'église, neɣ acu, ulac. Y a pas d'église. Y a pas d'église. Dagi ur sɣaren ara la religion daxel lakul. Lakul sɣaren deg-s ayen yelhan i warrac, le savoir, les sciences, les langues étrangères, l'histoire, la vraie histoire, la géographie akken tella. Mačči akken i tt-ttrafikin nutni. Tura tura uqbayli, ad s-tiniḍ la Numide, ad k-yini d acu-tt. Ad s-tiniḍ Sirṭa, ad k-yini d acu-tt. Yerna i tmurt n Sirṭa, i tmurt n la Numide, ad sen-tiniḍ déjà l'Afrique, ur yeẓri ara d acu-tt. Ma ad s-d-thedreḍ ɣef lɛarabiya, l'histoire, civilisation des Ɛerbub, ad inak d-irépondi, ad tennaɣeḍ yid-s. Am lislam-agi tura, d Iqbayliyen i t-sdifundin. Lislam-nni i sen-irekḍen Cacnaq, i sen-irekḍen l'histoire-nsen, amezruy-nsen, tameslayt-nsen, d nutni ad t-sdifundin, d nutni ad t-appliquin, d nutni ara yebnun leǧwameɛ, ad ken-ixdeɛ Rebbi. Ṛṛmaka ta ixdeɛ-iken, iwweḍ-d akk wass-nwen, aql-iken-id di laẓ, di lḥif, awet aqendur, rnu aččamar. D acu trebḥeḍ? Ruḥ ad tessizedgeḍ ul-ik. Mačči d l'arrière-ik ad tesma, ad tettruccuḍ chaque jour. Ruḥ ad tesnulfuḍ. Ad tesnulfuḍ akkagi, akka bennun akk lɣaci, gerrzen akk. Ah, ulac takerḍa, ulac lexdiɛa, ulac. Ah, ad tnadiḍ akk lḥiḍ, le parpaing 3 mètres ulac. Akk ixxamen akk d ayen kan akka, d ciṭuḥ kan, ciṭuḥ kan la verdure, quoi. Une petite clôture de rien du tout. Ah, une belle maison, ṭṭwiqan fetḥen, ulac les barreaux, ulac. Ttuɣaḍ lḥal, ttuɣaḍ lḥal mliḥ, ay atmaten. Ttuɣaḍ lḥal. Ana d ifurguyen n zik. Ana. Ma ad iṣub Buɣni Tizi Uzzu, waḥed 6 swayeɛ. Ha? Hada. Aywa. Ana deg wacu yettɣaḍ lḥal, ay atmaten. Hada. Kul yiwen s la boîte aux lettres-ines, kul yiwen s tewwurt-is, kul yiwen s uxxam-is, tranquille. Ah. Tebḍa timɣarin ḍelqent dagi. Tellement xaqent, ḍaqent, ulac anda ara ruḥent, ad ttṭelliqent iqejjaren-nsent msakit zdat tewwurt. Babɛaḍ akka tlawin, babɛaḍ deg ixxamen ad ttqeṣṣirent dinna. Uɣalent d nutenti i les caméras vidéo. Atan iɛedda-d Ḥemza Aberkan, atan yewwi-d taqerɛet n ccrab. Itbeɛ-it-id Ɛumer, atan acu d-yewwi. Atan itbeɛ-it-id Ṣaleḥ, atan Malḥa, usan-d akka ad d-truḥ. Tura i d-ters i lkar. Awa d yiwen i tt-id-isersen dihin. Ba, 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 ɣur-sent tura. Ihi, yella wacu i d-ufant, mi di Allah ɣaleb msakit. La i sɛant. Acu ara xedmeḍ? Kan d lebɣi. Kan yella wanda ara qqiment ad ḥewsent, ad kksent lxix akka xeddmen dagi. Tebḍa timɣarin neɣ les jeunes ad yeṭṭef tayna-s, yeṭṭef lḥiḍ. Yeṭṭef lḥiḍ, ad yeṭṭef lḥiḍ dagi, ad k-id-yettxezzar, ad k-yettraǧu anda ara truḥeḍ, neɣ mi d-yekker ṣṣbeḥ ad d-ipwinti. Pourquoi pas télévision deg uxxam, sserwel-it-id. Lmizirya, lḥif. Zemḥal ggan i setta yid-sen di texxamt. Acu ara yexdem deg uxxam? Yeqqim axir deg ubrid meqqar. Hada, kul yiwen s numéro-ines, kul yiwen s la boîte aux lettres-ines. Hada, kullec d ddjajat. Kullec, ulac akk les barreaux. Hada. Eh oui. Ḥaya Rebbi ṣaḥḥa. Ma d nekni, nekni newwi lislam. Lɣaci wwin lehna, nekni newwi lislam. Awit, rwet lislam tura. Rwet lislam, lɣaci wwin-awen akk les ressources, wwin-awen kullec. Kunwi, tebɛet lislam. Ay d-yini yiwen mačči d lislam i wen-ixedmen akken. Mačči d lislam i wen-isserwan laẓ. Ah, kan init-iyi-d melmi akka ken-inha lislam-agi. Ah, kan melmi akka d-découvrir lḥaǧa. Ah, kan Lqur'an-agi mi ixeddem takeṛṛust. D acu i ixeddem Lqur'an? Ṣṣbeḥ meddi. Nnikaḥ, tameṭṭut, nnisa, nnisa. Nnisa, nnisa, aw. D ay yellan deg-s. Yufa-d. Ah, tameṭṭut n 9 snin, ilaq ad tzewǧeḍ yid-s, ma yella ur tesɛa wihin, ur tesɛa ara wihin. Sḍiɛen lweqt lɣaci ɣef tmeṭṭut. C'est-à-dire zik-nni, mi d-tlul ad tt-nɣen, comme ur rwin ara, comme ur rwin ara, zik-nni ttnadin ad tt-nɣen, comme ur rwin ara, comme ugin-asen, nnan-as ur tt-tneqqem ara, zik-nni axaṭer mi d-sɛan taqcict ad tt-meḍlen d tamuddirt. Akka i xeddmen Iɛerbuben. Ttemḍalen-tt d timuddirin. Rnan-as da kul la rue, ay atmaten. Tagi isem-is Marcel Bertrand. Kul la rue tesɛa taplakt. Voilà. Alors, imi tennam, zik-nni ttemḍalen-tt d timuddirin, comme dayen ur ttemḍalen ara d timuddirin, acu d-snulfan? Snulfan-d ad tt-taɣeḍ ɣef 9 snin. C'est-à-dire tameṭṭut-agi, am akken ɣur-sen d lbumba atomique, ad teṭṭerḍeq i taddart, ad ruḥen akk. Axmi i tt-id-tesɛiḍ kan, ɣiwel, efk-itt i wabɛaḍ, 9 snin, ur ttneḥcamem ara, ccmayet. Ay Iqbayliyen, kunwi itebɛen annect-a, dɣa tqeblem ad tefkem i yessi-twen ɣef 9 snin, i umɣar n 50 sna? Wellah ma tettneḥcam. Ẓriɣ ara nekkini ma teqqarem Leqran ur teqqarem ara. Normalement tessnem akk Leqran. Ha? Neɣ ur tefhimem ara. Ṣafi d iɣyal. Ah, xqat akka. Xqat akka. Nekkni, tellement negma ad nekker d iɣyal, au lieu d nekkni ara yeslemden aɣyul, d aɣyul i ɣ-yeslemden. C'est-à-dire, au lieu d nekkni ara s-yefken lmux-nneɣ i weɣyul, nekkni ara t-yeggidin, nekkni ara t-irebbin, finalement d aɣyul i ɣ-irebban. Bien sûr, timmuɣyelt, timmuhbelt. Eh oui. Ḍar yettɣaḍ-iyi lḥal ay atmaten. Ala, ma tettwaliḍ akk akkagi. Juste d nekkni tuddi taddart, taddart ad tzedɣeḍ akkagi. Ayɣer akk ayen akk lli ssiɛqa, cinq étages, ibaruten, winna ad iɣleq akk ddunit, ya ddin Muḥemmed, takerḍa, lxuf. Ṭṭwiqan-nsen deg ubrid. Ah. Ayɣer? Ulac lislam. Ɣer acu d-ittawi lislam, ay atmaten? Akkagi d aɛrab. Aɛrab ur jamais d-yawi ayen ilhan. Aɛrab lukan i d-iruḥ ar ɣur-neɣ s l'hélicoptère, s l'avion, s le char, wellah ar d at-netbeɛ a sidi. Aɛrab iruḥ-d s ulɣem. S ulɣem, ay atmaten. Ixdem akk annect-agi. Ixdem akk tir deg-neɣ-agi. Yerna teẓram akk. Zenzen tilawin-nneɣ. Teẓram akk ad nettwaḥqer, kksen-aɣ tameslayt-nneɣ, wwin-aɣ akal-nneɣ, wwin-aɣ lɛaddat-nneɣ, wwin-aɣ-d ala rregmat, ala ṭṭiyaḥ. Anda tella teqbaylit? Anda tella teqbaylit? Atna llan wid gganen deg ubrid. Camping-car ad yeṭṭes i lpark. Ta d tmeṭṭut-is d warraw-is, normal. Eh oui. Ibatimuten akk d izedganen, d imelḥanen. Ha? Les panneaux stop, ḥbes. Nekk ad tafeḍ, i tmurt ad tafeḍ qif. Debout. Yella stop. Ḥbes, nekkni s teqbaylit nesɛa ḥbes. Nesɛa ḥbes, nesɛa bedd. Nekkni s taɛrabt sɛan kan qif. Bedd. Sɛin ara, yella wigi yesɛan stop, c'est arrêté. Debout, d ibeddi. S taɛrabt, ẓer ara nekkini ur sɛin ara, ayɣer ad s-merkin qif? Qif, c'est-à-dire bedd. C'est incroyable. Eh oui. Umbeɛd, ma yella teddigwet akk temɣart-agi wen d-qqareɣ akka ttɣimant rrif n tewwurt, ha-t-a, ha-t-a, ad teffeɣ ɣer ujerdan, akked temɣarin nniḍen, ha-t-an ay atmaten, ha-t-an, ad teffeɣ akked temɣarin nniḍen, ula ad teččewčiw zdat tewwura. Irgazen ad ttɛeddin, ad txezzir acu d-yewwi, wa yewwi-d lɛes, wa yewwi-d aɣrum, ur d-yewwi ara. Hata, ad d-truḥ ɣer ujerdan, rrif n waman, rebɛa yid-sent, xemsa yid-sent, ad spucpucent, ad xedment l'avion s lehdur. Hata, ad qqiment, en même temps, ad respirint l'oxygène, rrif n waman, u ad walint ijeǧǧigen. Timɣarin akk ḥemmlent ijeǧǧigen. Akk timɣarin msakit, parce que i temẓi jamais argaz-is yefka-yas tajeǧǧigt. Alors ass-agi, kan ad tsekneḍ akka ijeǧǧigen i temɣart, ad tt-iffeɣ leɛqel meskint. Ha-ten a timɣarin, i lxaṭer n temɣarin tiqbayliyin. Ha-ten, ha-ten a timɣarin, ẓriɣ belli leɛmer i wen-d-yewwi urgaz-im ajeǧǧig. Mi d-ikcem s tɛekkazt, jamais d-ikcem s ujeǧǧig. Swa d-ikcem s uɛekkaz-nni swayes i d-inehher aɣyul, neɣ lmal, neɣ ad d-ikcem s tɛekkazt ma d-iffeɣ ad d-yuɣal i lǧameɛ neɣ i lqahwa. Jamais ad d-ikcem s ujeǧǧig i tmeṭṭut-is. Ha-ten a timɣarin, ha-ten a timɣarin, i lxaṭer-nkent akk ass-agi, ar i lxaṭer n temɣarin tiqbayliyin, iḥemmel-ikent Ḥmed Aberkan mliḥ mliḥ. Ad kent-iniɣ tanemmirt-nkent, tanemmirt-nwen akk wid i ɣ-d-itebɛen, ar tufat.